Bonjour, koman i lé zordi la, an form ? Zordi, sa fé in ti kari, in ti kari, in, soté poulé. Poulé dézosé, avèk lé zariko manz tout. Zot i koné sé koi lé zariko manz tout ? Pa bezoin mont azot, mi mont azot. Ala zariko manz tout. Ayi la. Sa. Voilà, fine kasé, fine nétoiyé tout, in. Pou pa pèrd lo tan. Voilà, mi sa fé sa. É soté avèk poulé. Poulé la. Ah, lo poulé. Viann la. Poulé dézosé. É rès zis pou fé kui ali. Ah bon. É mi fé in big up tout demoun i suiv Kanal Austral. Tout demoun i èm Kanal Austral. É mi éspèr zot va èm toujour Kanal Austral. Alor, zordi, mon kamarad sa, mon sa la, Anouar Ali, in ansien de lorkès Super Jet. É li aprann amoin bonpé zafèr dan lorkès. É big up tout demoun i suiv Kanal Austral. Kanal Austral, lé mazistral. La, la, pou fé lo, koman, lo soté zariko manz tout avèk lo poulé. É sa fine, ma fine mont azot, voilà, mi sa mèt zoignon. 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 Oui, Bondié, ou, tout gèt, oh, voilà. Bon, sa mèt zoignon. Apré, nou nora bann ti sos dedan. De luil, de luil. Apré, mi sa mèt lo sèl, konm dabitid, in ti pé de sèl. In ti pé viting, sèl shinoi, é in ti pé siav. Zot i koné sé koi siav. Apré, bin, nou nora lay. Lay, zinzanm, la fini, nou fé lay èk zinzanm. Ti voi. Lay, zinzanm, zinzanm fé lèv lo troizièm zanm. Ah bon ? Bon, mi sa ataké. Voilà, pou ataké, mi komans par mèt de luil dan, je mets de l'huile dans le truc, là. Le karay, de le wok, oubien karay, konm zot i di wok, sa. É bann shinoi i di karay. Voilà, mi mèt de luil. É kan mi fini mèt de luil, kan mi fini mèt de luil, je vais chauffer toutes les affaires, je laisse monter en température un petit peu. Après ça, je chaude le légume, et les haricots manz tout avec les oignons. Et puis, je fais le poulet, et puis on va le manger. Le temps, il chauffe un petit peu. Dans le temps, di in ti mo. In ti big up Mamie Charlette. Mamie Charlette, bonjour. In ti big up Marco Sib, bonjour. In ti big up Kanal Austral, ouais. Jean-Claude Coindin, ouais. É lékip Kanal Austral, big up azot. Tiens bon ansanm, in. Épi, bin, mi larg mon afèr. Voilà. Sa la, in pé zariko manz tout. Zariko manz tout. É, ou koné kisa la donn amoin sa ? É mon kamarad la. Sa mi di azot, in. Tout sa. Tout sa la, oui. Alé, tourn ali konmsa. Alor, mi présiz azot ke moin la poin lo fé dragon. Mé in fé normal. Gard koman i sanz koulèr, koman i vien zoli la. Ou voi la ? Voyé ? Voilà, mi pran, la fini, la fé ali, mi tir ali, je le tire. Et je vais le mettre dans un autre affaire pour transvider parce que la bezoin la plas. Ah, mi transvid ali. Ayi la. Mintnan, mi larg mon zoignon. Apré lé zariko manz tout, lé zoignon. Ayi la. La. Mi sa salé la. Ouais, nout zafèr. Ala lé zoignon. Sot zoignon, sot zoignon, sot zoignon. Vit fé sot lé zoignon. In pé de luil. La, lé bon, ya. La, mi sa mèt laba. La. Alé, dan la mèm. Pèrd pa lo tan. Sa i fé vit sa. O restoran, pa sé komann la. Ou la vit romarké, kan sa i pas in komann restoran, i ariv vit. Parske banna, bann kuizinié i travay vit, banna fine abitié. É amoin, mi lé pa in kuizinié konm banna, ouais, mi lé in kuizinié normal. Gard sa, koman lé zoli, hein, lé zoli, hein, gard sa. Eh, sé bo sa, hein. Atann, kan sa va oir sa, mariaz, sa sra fini, nou la fé avèk la viann, nou va oir. Bon, la, mi romèt in pé de luil parske i mank de luil pou la viann. La. Mintnan, kan sé sho, le karay lé sho la, je vais mettre, maintenant c'est le tour de la viande. Voilà comment il est. On va aller comme ça. C'est du poulet sans... Le poulet, la poin lo zo. Le poulet, y a pas d'os dedans. Alix Tozama, big up aou, poulet sans os. Voilà, mi lès lo viann, la fé, hein. Alé, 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 alé. Ah. Voilà. Donn dofé la, mèt dofé la dsou la, Milien, mèt dofé la dsou, té. Milien la mèt dofé sou lo karay. É lo karay i fé son travay. É sé sa, mi rovien, mi tourn, mi tourn, krak, krak. Atann, lo viann i... La. Alor, lès ali roz in pé. Konm la lèr mamzèl Mimoz, lès ali roz. Ah bon. Alor la, lo tan lo marmit i shant laba la, moin osi mi vé shanté isi, moin. La, konm la, la soté, koman ? La, i komanz tout, èk poulé. Bin, mi sa mèt in strin, i rim in pé avèk. Sa, shinoi, sa. Pila, pila, soté, soté, poulé avèk zariko manzou. Poulé, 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 soté avèk zariko manzou. Poulé, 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 avèk zariko manzou. Direksion koté marmit, koté karay. Alor la, mi amont azot ke la viann lé antrin de shanj koulèr. Le poulet est en train de changer de couleur. Je vais la travailler, je vais le travailler comme il se doit. La, le poulet la lé zoli. Et après, je vais essayer de mettre un peu de siav dedans, un peu de vitien pour l'agrémenter, pour lui donner du goût. Alors, je mets un peu de vitien, je connais, là, ça va faire chinois, hein. An fin de kont, zot i koné koué ? Lo moun i sa manz sa, sé li la aprann amoin sèrv sa. Anwar Ali. Je mets un peu de siav. Ah, je vais mettre un peu de gingembre. Je mets un peu de gingembre et de l'ail. Voilà, le gingembre et l'ail. Je le touille. Alor, zafèr. Touy ali. La. Elle est devenue belle, hein ? Elle a pas encore fini, elle a pas encore zoli ankor la, sa sé rien, la. Non, non, sa sé rien, sa. Et je mets un petit peu de l'eau pour cuire un petit peu en même temps, là-dedans. Je le laisse travailler devant zot yeux. J'ai mis un peu de la poudre, un petit peu la poudre manioc avec de l'eau. Konmsa la, lo sos é lo viann, tout i vien zoli la. I mélanz lo bann légim dedan la. Ah la la, lo zafèr. Cinnamon. Gard sa. Ah bon. É la, sa lé bien karamélizé. La. Alors, je lui laisse caraméliser. Apré sa, kan la koulèr fine bien doré, mi larg lo bann, koman, lo bann, sa i komans tout dedan, lé zoignon. É apré sa, lo zafèr sera tro mignon, konm li lé. Alors, big up à tous les gens qui suivent Kanal Austral, comme d'habitude, comme il dit, hein. Et puis, ben, tout le monde dans l'Hexagone. Big up à zot laba an Frans, é gard anou isi La Réunion. On est là, on vous représente, zot i reprézant anou partou ousa zot i lé. Lé bon ? Alors, nou look in ti kou. Ah, zot i voi sa la ? Voilà. Apré la, sa sé ma manièr à moi de faire, hein. Lézot, mi koné pa koman zot i fé, shakinn néna son teknik, shakinn néna son valèr, shakinn néna son trik. Apré, shakinn néna la min, sé pa la min de tout le monde lé parèy. An kuison, mèm dan le flèr, ninport koi. Tout zafèr nou antreprann, shakinn néna son min, shakinn néna son manièr, shakinn néna son trin. Voilà. É la, kan zot i voi la fine koman la. Gard sa, gard sa, gard sa. Zot i voi sa la ? Mamma mia. Hein. Sé bon, gard sa. Lès ankor 2 ti minit. Le poulet est en train de travailler dans la sauce, de son truc, j'ai mis du siav, vetsin, un petit peu de sel. Ah, ma pa mèt de sèl. In ti gigin mèm, hein, zis pou dir koman la mèt, hein. Gard sa. Sé tou. In bon mélanzaz la. Ay la. Big up Kanal Austral, té. Alor, koman ou voi lo tékstir, lé zoli, hein ? Hein, hein. É la, mi sa larg lo bann zafèr dedan pou mi tinn. Tiens, pran lo tan, sé pli vit sa. La, je mets ça dedans, hein. Et voilà. Mélanz d'in kou, é bon. Voilà. Ay la. Ah bon. Ouh, piman lé sho. Sé de luil, lé sho pou la min. Ay la. É voilà. Mieux que ça, lé inposib. Mieux que ça, lé inposib. I pé fé mieux osi, hein. Anou ali, i ariv. La, mi lé la kaz Anou Arali. Sé in mésyé ke li la aprann amoin. Li la fé konèt amoin sak i lé viting dan manzé shinoi, dan tan mi té marmay. É Anou Arali lé la, in ansien mizisien Super Jet. Voilà. É li zoué plizièr instriman. É an se moman, li gingn pa zoué pou zot, hein. Alor la, moin la amenn lo kari pou li gouté, apré li va dir amoin si lé bon. Apré, ah, eskizé, moin prézant aou lo madam osi, prézant aou lo madam, Marie-André, ke ma touzour koni avèk Anou. Son madam, néna zanfan, banna fé lamour, banna gingn zanfan. Ah bon ? Alor, Anou, nou amenn sa pou gouté, pou oir kosa ou pans. Oui. É nana, ma fé soté poulé avèk zariko manz tout. É sé aou ? Na gardé, na oir. Sé di Marie-André, koi, sé pa... Big up Kanal Austral. Alor, kosa sa ? Ah oui, Kanal Austral, lé mazistral. Ah. Sa, mi antann toultan. Alor, mi ramas pa ou tro. Voilà. Voilà, Anou la sèrv ali. É nou done ali kari. Anou, sé o kari. Voilà. Alor kari. Lo zafèr lé la. Nou amèn konmsa, hein, à la belle, koman i di sa, à la bonne franquette. Alé, koman, ah, ou mèm si, ou ? Alor. Poulet désossé, hein. C'est du poulet désossé avec du, comment ? Haricot mange-tout. Oui. Disons poulet aux oignons. Mi èspèr ou va trouv bon. Ce sera bon. Mon gou, sé dolo kouyon. Voilà. Sé vré, Marie-André. Sé vré. Voilà. Merci. Voilà. Tout ça va. Rougay tomat, rougay tomat, rougay tomat. Koman, piman ? Non. Non, pa piman. Non. Bon, li manz pa piman, mé mèt, hein, tu vois, hein. Voilà. Et voilà. Bon, anou, on va y aller, on va. Ma goûter seulement un petit peu. Oui, l'appétit, il vient en mangeant. Ah bon, film anou donk. Moi, ça fait longtemps, mi manz pa piman. Ah ouais ? Non. É Marie-André ? Merci. Marie-André non plus manz pa piman. Alé, gout sa, ou. Apré, di amoin si lé bon ou pa bon. Alé, ma gouté in kou avèk haricot mange-tout. Sa pé... Sé in boug abitié manz avèk kouto, sa. C'est bon. Pou de vré ? Pou de vré, lé bien fé. Très bon. I san mèm le gou, koman, in pla shinoi. Hein ? I resanm ? In soté, oui. Ben, sé in soté, té, anou té. Ouais. É, ékout, sa, ti koné koué ? Mi di azot la vérité, Ali la fé aprann amoin kosa lé viting, lo bann siav, parske kan li té sa dan Super Jet lontan la, Ali la té amenn anou manzé, boir, sa la. É li té fé la kuizine. Sé in gran kuizinié, sa, Anouar Ali, in gran kuizinié. Alor, ben, lézami, si zot i koné pa sé ki lé Anouar Ali, ben voilà, li lé an fas de zot. É dan zot souvenir, zot i rapèl kan li lavé gran shové, té zoué gitar, sakso, té shant tout. Ben, sé li. Anélise, la shant sa dan bal osi, hein ? Oui. La shant bonpé Anélise. É, mi, défoi, la i koz, mi koz anou, di banna ti pé la. Fo donn in ti bout Anélise, fo donn in ti bout Anélise. Anélise. Mi dor pi la nuit, moin lé fatigé, Lise, koman ti konpran la vi, bal tou lé soir, sa lé pa komi koté. In samdi soir, pa... Oui, li lé émi, li lé émi, pa grav. Big up Kanal Austral, é mèrsi azot de regardé, épi voilà, é madam, au revoir madam, di au revoir Marie-André, di au revoir Marie-André. Allez. Au revoir. Ah, au revoir. Ali vé pa, m'obliz ali. Big up, big up, Kanal Austral. Ah bon. Big up à Jean-Claude Coindin, surtout. Voilà. Richard. À toute la bande. É li gran kamarad de Richard, Richard Bachy. Voilà. Ouais, super. Alé, nou artrouv. Nou artrouv. É bon apéti azot. Ouais. Ah bon, ouais.